Lamsogo haino hai tini Sunday, tini Robibar, tini update belai no kwbangma sokphaijak tongo. Hwnkhe norok video no paiyasak jora nailai tongdi, norokni je gothokjakmani sokphaimani tongkhe norok samung khlai manai call khaigwi direct no. Hwnkhe je bekar, je bekar wngwi kwlaigwi nogo achugwi tongnai norok samung naitugwi tongkhe o channel bai jephuru no kwrwngwi tonglaidi norok, omo hai kheno daily update mawi tongnai. Tei nirokni friends rokno bo share khaigani ta phoklaidi. Kwbangma no update sokphaijak tongo, je nirokni gothokjakmani tongkhe ba nirok call khaigwi direct no call khaigwi thangmanai. Khwna rogo tini Sunday hinkhe khwna Monday rogo nirok call khaigwi direct kwrwngwi omo samung khaigani bagwi call khaigwi naituk manai. Hinkhe phaidi, video chengani swkang nirokno kaisa ma sao. TTAADC haphangni bwkhak twi kaisa auto loan rojakmani no nirok apply khaikani hinkhe video ni description no nirok video manai, oro jaga click khaikhe je bahai khe apply khainai o process rok jotono nugwi manai hinkhe nirok o video ni description no check khaigwi nailaidi nirok bahai khe apply khainai bo hai rok thung jotono details nugwi manai. Apply video ni description no jotono link rojak tongo, nirok video porwi tei video ni go link manai ta. Hinkhe phaidi tabuk kaisa kaisa khe nai nailainai tini ni update no. Hinkhe tei kaisa nirok je bekar wngwi achugwi tongkhe, tabuk nirok bekar wngwi achugwi tongkhe ba pore jaya wngwi thango, haini bagwi chwng current affairs rokbo tei hai khe GK rokbo nailainai o channel ni bisingtwi next video rogo jero tei salnwi saltham rokni bisingo nirok omo hai khe current affairs rokni bagwi bo nugwi manai. Hinkhe channel bai jephuru no kwrwngwi tonglaidi tei nirokni friends rokno kwtal kong khe subscribe khaigani ta phoklaidi. Share khailaidi, omo hai kheno like khaimani bisingtwi teibo bwkha rok srangwi nirokno omo hai kheno ang daily no omo hai khe update rwnai. Hinkhe phaidi tini ni update no nai nailaisinai. Job vacancy require sales executive for Cucina company. Minimum qualification Madhyamik pass. Come with biodata on 13, 14, 15 and 16 July between 11 AM to 4 PM. Address RMS Chomoni, opposite Tripura Times. Hinkhe nirok o samungni go khaiyani hinkhe tak part time job khaigani muchugwi tongkhe sales executive company bumung hinkhe Cucina company. Nirokni minimum qualification tongani nangnai 10 pass. Hinkhe nirokni 10 pass omo hai porigwi paijak hinkhe biodata join joma roigwi manai 13, 14, 15, 16 tarikni bisingo July ni. Tei borokno joma rogani somoi 11 PM ni siming 4 PM jora rogwi manai sarini. Address khe RMS Chomoni, opposite Tripura Times ni ungklogo. Borokno contact khaigwi manai, oro jaga borokni teibo details khe second floor o wngnai. Hinkhe contact number 9903002913. O contact number o kwrwnglaidi call khaigwi. Hinkhe next nailai Look Chai. তামার ডেলিভারির জন্য দুইজন লোক চাই। Kaisa tamar delivery khaijaknai khoroknwi delivery ni bagwi nirok samung khainai hinkhe contact kwrwngwi manai 7005299117, hai khe ba tei kaisa 9402378115. O contact number o kwrwnglaidi, nirokni je chajakmani samung sokphaikhe ba nai nailaidi, tabuk kwbangmani o jaga update tongo, haini bagwi video no choya karwi nailaidi. Hinkhe phaidi next nailaiphinai. রেডিমেড কাপড়ের দোকানের জন্য কাজ জানা দক্ষ পুরুষ লোক চাই। বেতন আলোচনাক্রমে অনুসারে, যোগ্যতা অনুসারে। Tabuk nirok kaisa ri dugan o samung khaigani interest tongkhe o samungo khlai manai, experience tongkhe teibo chanai, chwla wngnai. Tei beton hinkhe qualification hisabwi rang rojaknai nirokni salary rok. Borok bai samung kwrwngwi manai contact number khe 9366073081, o contact number o contact khaidi nirok omo hai ri dugano samung khainai hinkhe. Next, office boy male, night guard ও day shift এর জন্য 70 লোক চাই। বয়স 25 থেকে 35 বছর। Omo khe night guard hai khe ba dino guard wngani bagwi bo. Hinkhe nirok kwrwngani muchugwi tongkhe chwla nwng khaimanai oro jaga. Boyos 25 ni siming 35 jora hinkhe khlaiwi manai. Mobile number borokni 8794394704 502. Contact number o kwrwngdi nirok night guard tei Omo hai din salo samung, dinni bagwibo wngnai tei horni bagwibo wngnai. Hinkhe borok bai contact number khaidi, borokni contact number rok. Next, driver chai. অতিশত driver চাই, আগরতলা, বয়স 27 থেকে 35 বছর। Omo khe kaisa driver wngnai, Agartala ni go wngnai. Nirokni boyos tongkhe nangnai 27 bosorni simi 35 bosor jora hinkhe o khai manai driver ni go. Contact number kwrwngwi manai 8794704503. O contact number o kwrwngdi nirok khainai hinkhe. Next, job vacancy. Wanted a salesperson from an English medium background, graduate having his own bike for sales of MTM, TMT bars, cement, et cetera. Nirok salesman wngani muchugwi tongkhe tei nirokni English medium background nagwi nirok graduate khaijak hinkhe tei nirokni bike bo tongkhe omoni go khaimanai TMT bars cement company hai rogo. Contact number 9366224404 or 24. O contact number o kwrwngdi nirok khayani hinkhe. Tei waisa number sao 9366224424. O contact number o kwrwngdi nirok khainai hinkhe. Ari next nailai phinai. Require, urgent require basics company experience female person for front office job. Contact number naidi, omo khe bwrwi rok khaimanai, je computer experience tongkhe bwrwi ni bagwi front office o samung khaiyani bagwi. Contact number 9863679299 tei kaisa 6009201805. O contact number o kwrwnglaidi, oro call haya hinkhe oro call khaigwi nailaidi nirok bwrwi. Oro khe bwrwi simi no khlai manai. Computer ni samung rok wngnai oro. Hinkhe next nailai phinai. কর্মখালি, রাজ্যের প্রতিষ্ঠিত বসবাসকারী প্রতিষ্ঠানের কর্মে নিপুণ সেলসম্যান হিসাব পরীক্ষক নিয়োগ করা হবে। বেতন আলোচনার মাধ্যমে স্থির করা হবে। বায়োডাটা পাঠানোর মাধ্যম। Khe omo kaisa salesman wngwi najaknai, hinkhe hisab potro rok khaiyani bagwi wngnai. Hinkhe nirok o samung khaiyani interest tongkhe ba borok bai khaigwi manai, borokni email ID go nirokni biodata pathogwi manai. Hai khe ba call khaigwi WhatsApp twi bo nai nai manai. Call khaiyagwi nirok WhatsApp twi message phano khaigwi manai. Borokni email ID khe hr@longtharai.in. Oro mail khaidi nirokni biodata. Tei WhatsApp number o bo nirokni biodata send khaigwi manai 7085071444. Borokni WhatsApp number o bo nirokni biodata rohor manai. Email ya khe WhatsApp o nirokni biodata rohorgwi manai. Next nailai phinai. পুরুষ কর্মী চাই। আগরতলার একটি বইয়ের দোকান ও গোডাউনের কাজ করার জন্য পরিশ্রমী লোক চাই। Godown, boi ni godown rogo khlaigani nirok interest tongkhe nirok kwrwngwi manai, nirokni boyos tongmani nangnai 18 bosorni siming 38 bosor jora hinkhe khlai manai. Borokni mobile number 9315905304. O contact number o kwrwngdi nirok omo hai khe khlaigani hinkhe. Boi dukan ni go, hai khe ba godown ni go wngnai omo samung khe. Next, কর্মী চাই। কাশীপুর বাজারের একটি পেট শপ ও ক্লিনিক এর জন্য ন্যূনতম মাধ্যমিক পাস কর্মরত একজন ছেলে নেওয়া হবে। যোগাযোগ। Omo khe kaisa Kashipur ni go no wngnai, nirokni pet shop, omo hai clinic swi rokni. Hinkhe nirokni qualification madhyamik pass hinkhe no khai manai khoroksa chwla. Hinkhe borok bai mobile number kwrwngwi manai 7005142188. O contact number o kwrwnglaidi nirok omo hai ni go khainai hinkhe. Next, লোক চাই। গৃহস্থালির যাবতীয় কাজের জন্য মহিলা চাই। ঠিকানা জয়নগর। যোগাযোগ 7005289981. Hai khe ba tei kaisa 7005758532. O contact number o kwrwngdi nirok omoni go khainai hinkhe bwrwi khai manai oro khe. Next, লোক চাই, ওষুধের দোকানের কাজ করার জন্য লোক চাই। Bithi dogano omo wngnai. Hinkhe contact number 9862799761. O contact number o kwrwngdi, nirok bithi dogano samung khainani hinkhe. Next, কর্মী চাই, আগরতলায় একটি বিখ্যাত রেস্টুরেন্টের হেল্পার ও গাড়ি ড্রাইভার প্রয়োজন। থেকে খেয়ে কাজ করতে হবে, ভালো মাইনে দেওয়া হবে। যোগাযোগ, tabuk omo khe restaurant hai khe ba helper samung khainani tei gari driver rok bo wngwi manai. Tongwi chakhai no ma tongnai borokni oro. Hinkhe borok bai salary rok bo borok bai salaikani bisingtwi no wngnai. Hinkhe borokno contact khaiwi manai 7005838678. O contact number o kwrwngdi nirok omo hai khe khainai hinkhe restaurant o. Next, লোক চাই, কম্পিউটার এর কাজ জানা লোক চাই, Tally, MS Office, accounting, et cetera, Agartala Bodhjungnagar industrial complex এর জন্য। যোগাযোগ, tabuk nirok computer ni knowledge tongkhe o samungo khlaiwi manai. Computer ni knowledge khe Tally, haiya khe MS Office, accounting, omo hai rok rwngwi tongkhe nirok knowledge tongkhe khlaiwi manai Agartala Bodhjungnagar Industrial Complex o. Mobile number 7005052334, haiya khe ba 9774023002. O contact number kwrwngdi, omo hai khe khainai hinkhe nirokni computer ni go. Next, লোক চাই, একটি প্রতিষ্ঠিত বসবাসী প্রতিষ্ঠানের জন্য দুইজন লোক, 1 বছর হিসাব রক্ষক চাই। Omo khe kaisa hisab rok narwknani bagwi khoroknwi najaknai. Kwrwngwi manai borokni mobile number o 7005104407. O contact number o kwrwngdi, daiti daiti ni nirok samung khainani interest tongkhe. Khwna Sunday, khwna Monday, hinkhe nirok Monday ni bisingo no kwrwngkhe nirok belai kheno chanai daiti daiti doi no je kwrwng manai borok no ma kugo bo hai da. Hinkhe tei kaisa contact number hinkhe 9436124821. O contact number o kwrwng manai, oro ya khe oro call khaigwi nailai. Hinkhe next, job vacancy. Urgently require sales executive, retail, German store, Benhausen. Interested candidate mail thereto. Nirok omo hai khe executive retailer ni go samung khainai hinkhe bo khaigwi manai German store o. Hinkhe borokni email ID khe nirokni, borokni email ID go nirok nirokni resume pathokdi, borokni email ID khe 99lavelhagt@gmail.com. Oro jaga go nirokni resume pathokdi. Hinkhe next, কর্মী চাই, আগরতলা শহরের খুচরো ওষুধের দোকানের জন্য computer Merck software জানা অথবা দোকানের কাজ জানা কর্মী চাই, বেতন যোগ্যতা অনুসারে। Omo bo qualification hisabwi kaisa bithi dogano wngnai computer ni samung. Hinkhe nirok software omo hai siwi tongkhe computer ni MARG omo hai ni software siwi tongkhe nirok o samung ni go khlaigwi manai, dogan ni samung bo sijak wngwi tongkhe tei bithi dogan ni go bo sijak wngwi tongkhe o samung go khlaigwi manai. Qualification hisabwi nirok no salary rok rwjaknai. Borok no kwrwngwi manai mobile number 9436121897, haiya khe ba 8794936481, o contact number o bo kwrwngwi manai jepho kaisa jaga go. Khe next, instructor চাই, একজন মহিলাকে মোবাইল শেখানোর জন্য একজন ফিমেল ইনস্ট্রাক্টর সত্বর প্রয়োজন। Omo khe kaisa mobile phwrwngani bagwi bwrwi wngani nangnai, mobile bura buri rokno phano wngwi mano mobile phwrwngani bagwi instructor wngjaknai, najaknai da. Hinkhe borok bai kwrwngwi manai 8787546202, o contact number o kwrwnglaidi khoroksa bwrwi, omo khe najaknai mobile phwrwngani bagwi. Hinkhe next, লোক চাই, আগরতলা শহরের উপর ইলেকট্রিক দোকানের জন্য কর্মবয়সী কর্মরত লোক চাই। Kaisa sohor, Agartala sohor go no electric dogano samung wngnai omo khe, hinkhe borokni mobile number 8131957492. O contact number o kwrwngdi nirok electric dogano samung khainani tong interest tongkhe. Next, job vacancy, require sales executive for Cucina company, maximum qualification madhyamik pass, come with biodata on 13, 14, 15 and 16 July between 11 PM to 4 PM. Address RMS Chomni, opposite Tripura Times, Tinsangi BLDG, second floor. Contact number 9903002913. Tei chwng phuru samani no same same bo haino. Kutchina, Kutchina company ni kaisa qualification 10 pass wngani nangnai nirokni biodata 13, 14, 15, 16 ni bisingo no ma rohornai, hwnkhe borokno time tongo, 11 PM ni siming 4 PM jora borokno, borok bai kwrwngwi manai. Borokni contact number rogo bo call khaigwi bo nai manai. Hwnkhe sales executive khe samung wngnai. Next. আয়া চায়। 9 বছরের বাচ্চার দেখাশোনার করার জন্য এবং গৃহস্থলীর কাজের জন্য আয়া চায়। Amo kaisa 9 bosorni no, 9 bosorni chwrai bwsano naigani, naikani khaigani bagwi wngnai. Hinkhe khaigani interest tongkhe ba borok bai kwrwngwi manai. Hinkhe mobile number 8837206373, o contact number o kwrwng naidi. Hai khe ba tei kaisa 8787569036, o contact number o bo kwrwngwi manai 9 bosorni chwrai bwsano naigani, naikani khaigani bagwi. Tei next nailai phinai কর্মচারী চাই। Ladies readymade কাপড়ের দোকানের জন্য কাজ জানা ও অভিজ্ঞতা সম্পন্ন পুরুষ ম্যান সেলসম্যান দরকার। অতি সত্বর যোগাযোগ করুন। Ladies, kaisa ladies ni ri phalmani dogano wngnai, omo khe kaisa khoroksa chwla no najaknai, nirokni experience tongkhe. Ri phalmani rogo experience rok obo hai rok khe tongkhe belai kheno chakuknai hinwi borok sao. Hinkhe nirok contact number kwrwngwi manai 7005025215, hai khe ba 9774024280, o contact number o kwrwngdi nirok ladies readymade kapor dogan samungo khaiyani hinkhe. Next. Accountant চাই। আগরতলা শহরের প্রতিষ্ঠিত একটি রেস্টুরেন্টের জন্য অ্যাকাউন্টেন্ট ও কর্মী চাই। Amo khe kaisa restaurant dogano wngnai Agartala ni. Hinkhe borokni mobile number o contact khaidi 9366189248. Hai khe ba nirok email twi bo kwrwngwi manai, borokni email ID agartalaclub@gmail.com hinwi search khaigwi nai manai. O borokni email ID go rohorwi manai, borok bai kwrwngwi manai. Hinkhe tei kaisa khe, kaisa omo khe wholesale dogano samung khaigani bagwi. Wholesale ওষুধের দোকানের দুইজন লোকের প্রয়োজন। মসজিদ পট্টি, শান্তিপাড়া, আগরতলা, সকাল 11টা to 10টা PM jora rok contact khlaiwi mane kaisa wholesale, kaisa bithi dogano omo khe khoroknwi wngnai. Masjid Patti, Santipara, Agartala, oro jagani borokni location. Borokno kwrwngwi manai 11 AM ni siming 10 PM jora borok bai kwrwngwi manai. Mobile number 9862058793, o contact number o kwrwnglaidi nirok samung khaigani interest tongkhe. And next, job vacancy, experienced candidate for laboratory and account maintenance in a PVT LTD company. Interested and eligible candidate contact mobile number. Hinkhe kaisa omo khe experience nirok nang, nirokni experience tongkhe samungo khaigwi manai regulatory, tei hai khe ba account maintain khaigani bagwi company PVT LTD kaisa government ni undertaking o nirok samung khainai hinkhe borok bai mobile number kwrwngwi manai 7005754650, o contact number o kwrwngdi nirok samung khainani interest tongkhe. Hinkhe friends rok tini jora tei aswk jora tei nang sinai next video daily magani bagwi channel bai jephuru kwrwngwi tongdi nirok omo hai kheno daily update manai. Hinkhe channel kwtal tongkhe subscribe khainani ta pogdi, jotono hambai.